İsmi içeride, ismi! İsmi! Ulan! Amcanın da, obanların da cezasını keseceğim. İsmi! İsmi! Getir kardeşini al. Adalet! Yürü! Yürü! Bu öldürecek kocar. Dalımızı eğenin, ağacını sökeceğiz. Bana o şerefsiz amcanı... Esnaftan hepsinin gözü Ula her yerde beni arıyorsun. Sıkıldım. Dedim ki önünde kan damlayı. biraz da Esme'yi ara. Adele acts immediately when he learns that the person who tried to throw Asma off the mountain was her father. Adil Kokari takes Hydran to the brink of disaster and makes Shirin Fortuna listen to the fact that Sharif was the one who tried to kill Eleni, and he makes 3 demands of Shirin as blood money. A new episode of the series Tasakak Habiyu Denise airs every Friday.